Kardom B News Thanbang Nili Bapuram Senar Birtang Tonpenar Juponikha Isia Havar Paching Thurji Pulongte Aprangsi Towar Henlo Karbianglong Arta Troxike Prahini playing at Sita Non Puanta Apar Deopania Havar Inghan Lang Bunga Towar Teleng Dun Bom Lang Harlong Keroy Adampar Trak Atum Arnivang Kacheleng Chimit Med Dedajok Bangso Atowar Langroy Sonsi Pamande Lape non birtang tonpen arjuponikha langikha lake langroi mate rat kache leng PWD towar iglo laso atowar lapen hawar lake keche asu atumle kedu arong kali lake karbiara datumsi kedu jongsi bangso hawar keche asu atum arong do puasonte bangso atowar pini inghan langbung adim ke black tuping atowar si heglong tahaiji Labangso atowar lake Upper Deopani iglo NH atowar P-pen kilometer fli ba pho anbaksi dolo ang parta laso atowar lake Ling Road kali lake PWD atowar thulang non malom ke arvele ke jangaret puta kali sita towar langroy sonsi pamandet Tangte bangso atowar hadak rat kisung ke unahut ambulance 108 lapen kapre gagari atum hangpen dam unjima lake munthi meme alam Pinpur me bangso atowar harlong ke roy dumper truck atum arnivang kache leng chimit me det ajok towar phalang nolo laso ajoine rat atum kache leng dun sung krunglo Karbi Anglong ke towara hin chingthur olo pute Kolo lahen loma kaching thurang theke kele tong thek the puke chobaya son mandet athe Karbianglong arta 72 aningkan sose playing adlo bangso atowar kaheno par pigajok hadak apar Deopani LP school along lo thanbang atum sitame bangso atowar ajoine barla apor lo ke thanda mahut penang an kisung chetong pusi Thanbang atum herangke angno than ang parta Upper Deopani LP School adung het sang tiki phur machine arki ke the parpi gajok lo ke thana hut kasik sakdo athe lo than bo mahut ke ase charjulongji aphan kisung do puta than lasi ajat punon towarabang mesen kache lenglongji aphan Karbianglong Autonomous County M Dr. Tuliram Ronghang aphan ningaklong pen tuning rialam the chepaklang lapen non birtang tonpen lang konikha